Grunnstefna Pírata. Beint lýðræði og sjálfsákvörunarréttur. Píratar telja að allir hafi rétt til þess að koma að ákvörunartöku málefni sem varða þá. Réttur tryggður með styrkingu beins lýðræðis og eflingu gegnsærrar stjórnsýslu. Píratar telja að draga þurfi úr miðstýringu valds á öllum sviðum og efla þurfi beint lýðræði í þeim formum sem bjóðast.